Tere! Kreditinfo Eesti tutvustab oma iga-aastast pankrotiuuringut. Kutsume kõiki lahkesti kuulama. Räägime sellest, kui hea oli aasta 2019 Eesti majandusele, Eesti ettevõtetele, meile kõikidele. Mõned numbrid sissejuhatuseks tuua, siis mitte kunagi varem ei ole nii vähe Eesti ettevõtteid pankrotistunud. 271 äriühingut sai oma kuulsusetu lõpu pankrotiprotsessis, mis moodustab ainult 0,13% Eestis registreeritud äriühingutest. Ja kogu selle pankrotiprotsessi mõju Eesti majandusele, Eesti ettevõtetele, Eesti elanikele oli väiksem kui kunagi varem. Kõikide pankrotistunud ettevõtete koondmaksuvõlg võrreldes aasta varasemate näitajatega on vähenenud 1/3 võrra. Maksehäirete kogusumma on vähenenud tervelt 2,5 korda ja suurimate pankrotistunud ettevõtte koondkäive on vähenenud 16%. Ilmselt me näeme siin Eesti majanduskeskkonna, majanduskultuuri väga tugevat seisu ja järjest paranevat maksekäitumist, järjest vähem on meie majanduskeskkonnas pettureid. Aga lisaks sellele, kui hea oli eelmine aasta, me räägime sellest, millisel kombel me näeme, et meie praegult käimasolev kriis mõjutab meie tulevikku. Kuidas aastal 2020, aga ka järgmistel aastatel 2021 kuni 2023 võiks me näha trende pankrotiprotsessides, millistes valdkondades me näeme suuremaid riske, kus on esimesed indikaatorid makseraskuste, likviidsusprobleemide tekkimisest juba näha. Ja sellest kõigest 2019 headest tulemustest ja oodatavatest riskide muutustest aastatel 2020 ja ka edaspidi ootame teid kõiki kuulama järgmisel kolmapäeval, 10. juunil kell 11.